YouTube fans, welcome back to my YouTube channel. Hari ini aku mau bikin slime. Ini aku lagi banting rata. Halo. Ini dia slime-nya. Nah, teksturnya emang nggak terlalu stretchy, cuman ya lumayan lah ya. So, let's get started. You will do it. Sorry. Jadi bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lempo final, yaitu clear glue. Terus bedak pakai merek Johnson Baby. Aku lagi di rumahnya, yang lagi di rumah aku. Terus sabun cair, aku pakai merek Lux. enak banget, panjang ya guys. Ini Clean and Clear atau sabun cuci muka merek apa aja ya. Tapi yang penting foaming body wash. Kok body wash? Ya terserah lah. Facial foam lah. Dalam balon ini optional ya, kita paling pakainya dikit doang. Iya sih, tapi jangan terlalu banyak nanti jadi slime-nya tuh kayak paling beku-beku gitu. terakhir ini air Yang softlens. paling penting. Ini air softlens ya, bukan slime egg. Ini Atau dari boraks itu segala macam, ini nggak berbahaya. Dan- Oke? yang kalau nggak percaya sih ya udah air, dan ini sedikit air aja. Dan Tapi- ini dia alatnya, ada wadah pengaduk. Let's get start. Pertama kita tuangin labnya dulu. Mau seberapa Dan? Terserah kamu. Ya kira-kira. Ini tadi habis bikin. Iya sih, habis bikin slime yang ini. Holga Cukup ya. banget, and soft banget. Nah aku pakai segituan. Sedikit aja, terserah kalian. Terus kita kasih air. Aku pakai semuanya ini. Ini airnya cuma dikit. Enak Terus banget. we can mix this one. Airnya jangan terlalu banyak karena nanti kayak terlalu encernya slime jelek. Gue dari tadi main slime terus. Ya, kayak gitu. Kalau sudah, ini kasih bedak. Kita kasih bedak ya kan? Oke. Oh iya, btw nama slime-nya Milk Slime. Maaf kalau Maaf jatuh. kalau tadi jatuh. Nama slime-nya adalah Milky Slime. Aku lupa masukin balon. Ya udahlah, kita nggak pakai lem balon. Kalau kita pakai balon, jadinya tuh Takutnya keras banget. Maaf ya, maaf banget. Jadi Oke. kalian boleh pakai, cuman ngasihnya dikit aja. Atas. Soalnya kalau fisik kita lagi kayak di kamar, cuman kayak banyak orang tuh kayak putih gini ya. Ya emang teksturnya putih kayak gini mah. Kasih clean and clear. Tuh teksturnya mencair Udah ya. agak kental sih. Agak kental dikit sih. Karena kita nggak terlalu banyak ngasih air. Kita kasih clean and clear. Cukup ya. Suknya aja yang kalian mau aja. Aduk hingga merata. Aduk hingga Ini merata. slime-nya Sampai enak banget sih. teksturnya Rata. Udah rata kan? dan menggumpal sedikit lah ya. Sedikit Karena kan pakai mengental. clean and clear Kita kasih Lux. Luxnya. Luxnya kita udah pakai. Kita pakai lagi aja. Serah kamu sih, karena kan aduknya juga terserah kalian sih mau pelan-pelan. Karena ini bukan slime clean slime ya. Terus kita kasih kalau hasilnya udah rata begini. kental gitu kayak menggumpal. Lalu kita kasih slime Mio atau air softlens. Sebenarnya itu bukan Mio sih. Aquasoft, aku pakai punya mama aku minta. Ya terserah kalian sih. Ini slime-nya bunyinya kencang banget. Oke, kita aduk hingga merata. Dia pasti sedikit. Dan pastikan menggumpal banget ya. Kalau nggak ngegumpal, kalian boleh tambah lagi sabun ya. Kalau nggak ngegumpal juga, tambah lagi Tambah lagi dan tambah lagi. lemnya. Nah, kalau sebenarnya ini nggak usah clear dulu ya, bisa pakai lem full fox juga ya. Lem Fox karena kan ini kan yang ada di rumah aja. Seadanya. Ini aja. murah dan terjangkau ya. Bahannya mudah dicari. Tapi sih kalau kita sih lebih rekomen ya pakai clear glue biasa aja. Karena kayak apa ya, kalau pakai lem fox dicampur air Iya. kebanyakan susah ngaduknya. Iya, karena itu juga kita juga nggak niru orang lain. Yang original resep namanya Milky Slime, ini stretchy banget. Ini kita Udah mau. pakai terus Oke, aku yang aduk aja. sampai jadi Dan. Ini agak sticky cuma Iya, ntar mah. maaf kita udah mau les. Iya. Hehehe.
Emang sekarang udah berubah. Lilina tadi aku lihat belum. Sama. Emang kadang-kadang udah pulang tahu cepet dia mah. Tapi sih nggak mungkin kan, dia kan private. Tadi aku kemana? Oke. Pokoknya Mainin terus walaupun sedikit mainin terus. campur kita campur. Oke, kita coba. Maaf ya kalau buru-buru gitu udah mau les. Nah, kita campur. Ini aku yang nyampur. Nah, tadi kita ngasihnya tuh dikit gitu, ngasih apa sih? Air soften. Oh iya, kalian jangan lupa juga ya Like, comment, and subscribe. Dan juga jangan lupa follow Instagram kita, yaitu linknya di Denata description. Semi dan Vanessa_Malia. Oh ya, BTW, Oke. aku tuh ganti Instagram ya namanya. So, kapan-kapan kalau kita sempat kita mau bikin bazar. Iya, tapi Bisa kalau kita datang. sempat. Ya, Dan kita jangan nggak lupa janji. datang ya. Kita juga nggak janji sih, karena Ya, kan betul. kita kan fokus sama ulangan. Kalau libur sekolah lah istilahnya. Iya, libur Kalau sekolah sempat gitu. kita bakal bikin vlog berdua atau aku bikin slime lagi sama Evelyn. Kadang aku sih mau nyoba collab bertiga ya sama dia. Iya, Sama dia. tapi So, kita tuh ada satu teman yang kurangin ya. ya udah, Gak apa-apa lah ya. Bye.